Makosana uthenga wachisoni umene watipeza ndionena kuti tikaona chithunzi chimene chikusera pasikini pathupo m'bale ameneyo dzina lake ndikuti anali Handsome Hybrid Nyirongwe pamene tikuyankhula pano moti ni Malemo imfa yaketu yabwera mowawa kwambiri momvetsa chisoni. Ndithudi m'bale amene wafera ku jimu mafunso betu kumazakhalapo kuti zatheka bwanji kuti mpaka nano munthu ku jimu akapeza zoti wamwalira. Ndithu Makosana akunena zona kuti mkulu ameneyi ananyamuka azirutini wa ku jimu monga amene timadziwa kuti ku jimu ndikuti ndi part of exercise nde zikumveka kuti kumeneko ananyamulano zimaweti nde zikuoneka kuti weti yomwe ananyamula ndi chayona kuti munthu umatha kunyamula ndekuti utagona and then zinapezeka zoti weti imeneyo inamupulumuka m'manja ndikupeza zoti yagwerano pa chest nde after kugwera pa chest zikuona kuti anavulala kwambiri anachoka nthiti pa chest pamenepo. Ndeno anthu anali ku jimu kumeneko ataona zimenezi anathamanga ndikuchosa chitsulo chimenecho after nokuchosa kumuona kuti munthu umene aliti akuona kuti wavulala kwambiri ndikuthamanga naye kupita ku chipatala cha ku Mzuzu Central. Nde kumeneko madotolo atapanga examine anazapezeka zonena kuti apanga cheke kuti Anyirongwe anali zonena kuti avulala kwambiri mkati after nokuchoka kwa nthiti zimene zinapeza zoti zakawonongano mtima ndekuti pamene anapeza zoti munthuyo wamwalira pamenenso amazafotokozera anthu amene kuti abweresa munthu wakufa. That's so sad kunena zona sizinayende pamenepa sizinakhale bwino munthu timapita ku jimu bwinobwino kuti nomwena mwake tikapange ma exercise and then kumapeza zoti kumenekonso ndo death trap. Ayi ndithu paja pali mawu amanena zoti pofera salambula koma sizinayende. Ndenotu a Hybrid Nyirongwe amakhala ku Mzuzu andiso titha kuona chithunzi chawocho ndekuti no analimo gown yomwe anavala pa graduation. Iwo ndithudi anali student mbuyomo pa Mzuzu University anapanga graduate pamenepo anaphunzisaponso pa private school imene imadziwika zona kuti Star Private Secondary School kumeneko ku Mzuzu andiso anali membala wa bandi ya Ekwendene imene imadziwika zona kuti Ekwendene Resource Band. Tikhulupirira kuti bandi imeneyi itha kukhala ya Ekwendene Mission Hospital. Malemoto a Hybrid Nyirongwe amachokera m'muzi umene umadziwika zona kuti Madise mboma limene la Mzimba. Ayaya pepani kwambiri akubanja pamene sizinayende ayi popeza kuti siku lonse timalidziwa amalidziwa ndiye mwini moyo. Ambuye akutonthozeni munyengo yowawa imeneyi komanso tingoti mzimu wa Malemo Handsome Hybrid Nyirongwe ose mumtendere. Of course sitinganene kuti anthu asamapite kumanyamula zitsulo ku jimu chani kumeneja ndi part of exercise ndiyofunikiranso kwambiri imathandiza pa umoyo wathu komano mwina let's explore other options of exercising mwina like jogging kapena ma press up ngati njira imodzi ya ma exercise amene wapopewa ma regrettable circumstances ngati mmene zachitikira pamenepa. Nkutheka muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikudandaula zonena kuti taluza m'bale yemwe dzina lake ndi Handsome Hybrid Nyirongwe yemwe imfa yake yabwera mowawa kwambiri ku jimu. Ngati maganizo amene alipo tifotokoze ku comment section komano tilemekezenso maganizo anzathu.